tes, tes. Bassnya kurang, kenapa sember? Tes, tes. Tes, tes, tes. La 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 la. Hah? Enakan ini ya? Oke. Tes. Ah, betul. Berarti ini matikan aja. Ya. Yang dituju ke Sakudugau, Sesaroi, Iban Mudernai, Nang itulah Tuhanku berau. Anen, ini matikan aja biar gak feedback. Tes, tes. Ini yang terdiri aja belum datang nih.
tes. Sip. Pagi. Yang lain batal ya? Yang terdiri yang lain batal. Oke. Oh, oke. Bah. Oh, gelap. Pakai masker. Pakai masker. Pakai masker. Masker. Dipakai, dipakai.
Bapak nggak pernah mau pakai tage? Tage ya? Kalau ada tandemannya baru berani. Oh, lebih ke arah piano ya? Ah, Kalau itu kan lebih enak pakai itu. Ada empat dua. Ya. Shalom. Parhalado HKBP Kebayoran Baru, Pasa HKB, Tuhan Musude akar ruas nama dohoti parminggota di hari mingguon, naro tu joroni Tuhani, nampe nama dohoti parminggota di inganan KB. Horas mahita. Horas. Minggu ta sadarion, ima minggu palimahon, dung Epipanias. Andorang sotapuka parminggota, martiang naho mahita. Amen. Tapuka parminggota, tapuji matuhata, mahite bukuede nomor tolu, ayat sada, roh di ayat 2. Jonjong Maita. Tani, tani,
marhite-hite guarni debata ama, doat guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doat guarni tondi porbadia, na tumupa langit do tanoon. Debata doha parusatta doat hagogota, pangrupi situtu di hagogotan, akan namangona itu hita. Dibaheni, dang mabiar hita, nampe balik tanoon, jala lalo-lalo akadolok, lau marongrong tutonga-tonga ni laut. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panondang nasitong na manodang iganug jolma na di portibion. Sodakon mabohim tuhami, jala parbadiai marohanami, asa hutadahami dalan hanguluan marhitesiani. Say rajai mahami, asa unang manibil hamisian dalan nasitongi. Ale Tuhan Jehovah, patok tong marohanami maharosya untuk ho, marhite-hite todi parbadia. Amin. Kudul mang. Marene hita sian buku Ede nomor 205 ayat 2. Tangion hamu mapating edebata, iman tersurat sia Lukas bidusia ayat 20 tolu. Tu saluhut nama didok, ia adong nanai mangihuton au, disiwadahon madirina, dituhuk ma ari-ari hau pinarsilangna tu ibana, lau mangihuton au. Ima sahatna, atong ramangidogogo mahita tu debata, lau mangulahon patikna. Ali Tuhan debata sai parguguri mahami mangulahon na obar patikni. Amin. Marede ita sian buku Ede nomor 176 ayat 4 do di ayat 5. Jonjong. Roham hakoson pasorioni tu Yesus pasahat sudet asakmi tu Yesus pasahat sudet asakmi. Tatopoti madosata tujuluni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo naso tudosan jala amanami. Hujo hami doguar munda badiai
alana targubot hami maringot dosa nami. Say marasini roha mahomida hamion. O Tuhan Yesus, anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe siya namate. Namanay tuban wagijang doho mangodihon hami. Asiro hami hami. Say patoktong madihami roha hamoleoteon tuho. Oto di parbadia pangapul di namasak roha. Pamalu masaluhut na bernit binahin dosa nami. Roma o mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin ni roha. Say unang tulak ami. Say tangihon mahami. O alede bata ama. Anak dotod di parbadia. Amen. Tangihon hamu mabaga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Songonondo hata ni Tuhan Yesus. Nung ngadiasi hoau mahite sian aka dosam. Jalanunga dirojai hoau mahite sian aka hajahatonmu. Au tutu. Au sadiri manelesei aka pangalosim alani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Udul. Marede ita sian buku Eden nomor 442 ayat 2. Asak ni rohaku tuk sabudonuai magotap akarate di dosairai Tuhaku nalawate di angkar silangit Ibana paluahau martua rohaki Nasapudoi dang dijujur dosaku Tuhan Tuk sesaroi dibanudar-nai nang ditulak Tuhaku behau Hata ni debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Yesaya bidu onom mamuka sian ayat sia ro di ayat 10 tolu tajaha mamasikat soring. Jadi di dok ibana ma lao maho jaladok ma tu bangsoon sai manangi-nangi mahamu alai unang atusihamu sai idahamu ma alai unang manadahamu. Katakan marohan bangsoon jala mingori pikul nasida jala pitungi mata nasida asa unang mardida mata nasida mana marbinege pikul nasida mana mangatusi roha nasida jala unang muba manang malu ilalona. Jadi nikuma sedia lele ngonali Tuhan jadi nin nama paima tarulang akahuta swada marisi jala akabagas somarisi jolma jala tarulang tanoi gabe halongonan Ai pada oni Jehovah maka jolmai gabe langa situtu pas tongan di tanoi
anui. Alai tading dope di bagasa sapar 10 nang akai siaponon nado songon hautusam jala songon hariara na martuko di hatatabana boni na badia do tuko nai ido sahatna martua do na tumangihon hatane debata jala na opeopsa. Amin. Marede sen buku ede nomor 404 ayat 2. Unang bodi agang Tuhan, sai pasada rohani, asa bali diluhon, bainon disondang nahi, sayu kapi marohamu, sai pasia Tuhan mi, pagogopon sudah kamu, tupar holong rohani. Jonjong mahamu tahati dakon maha porsiatai songon nahina tidakon ni dongata sa porsiaun di sadok portibion rap mahita madok au posea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumupal langit do tano au posea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman itu boni si Maria na gabe-gabean siat todi pabadia andorang suabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di pahuman silatus na mate tarpaja lu ibana di hopinor silang na tuat tuban watoru beritanom na mulak mangulu di hari patuluhon na mana itu surgo lahudul kesyamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon mangukumi halak na mangulu doot na mate au posea ito di parbadia jaladong sada huria na badia huria atau panihala Kristen akan abadia doot dia sasani dosa doot dia tai nama dok mulak mangulu sogo daging ni halak no mate doot dia nguluan nasola sudah amin hudul mam tabege mati ting di Puriata mingguan. Tikting di Huriata Minggu tanggal 6 Februari 2022 Parjolo Sadarion Ima Minggu Palimahon Dung Epi Panias do topik gabe siuton Yesus Paduahon Mancakon mulak tuhuria dot pandidion abadia Dian Minggu Sadarion 6 Februari 2022 pukul 7.30 nunga di patupa acara pancakonon mulak gabe ruas nagok di Huriata Ima Amata David S. Panjaitan Inang Dewi Melinda Borusi Rait Rap dot sahalak yana konasida sian sektor sarha Ulauni di uluhon pendeta Rajoki Pasaribu diadopan ni Parhalado HKBP Kebayoran Baru di Bilut Parhobasan Laos di Parminggota Manogoton di Patupado Panidio Nabadia Tuyanok Nasida Ima Talita Leticia Kalista Baru Panjaitan Patuluhon Dewan Koinonia Sada
hari Selasa tanggal 8 Februari 2022 pukul 10 WIB di Patu Pahuriata Ima Sermon Seksi Lansia Marhite Jum. 2. Hari Rabu tanggal 10 Februari 2022 pukul 10 WIB di Patu Pahuriata Ima Sermon Seksi Parupuan Marhite Jum. Paupaton Tim 2 Sapaat di hari Selasa tanggal 8 Februari 2022 pukul 8.15 WIB Mardalan Mamuse Tim 2 Sapaat Nihuriata Marhite Jum. Pinangido Tusude anggota Tim 2 Sapaat Asa Mandohoti Ulaoni. Palimahon periodisasi seksi-seksi ala yang merunjung nama di bulan Februarion kepengurusan seksi-seksi periode 2020 sakrodi 2022 pina botohon matusude ketua dewan asa manguluhon pemilihan kepengurusan seksi-seksi periode 2022 sakro 2024 jadwal pui mataja di warta cetak. Panopon, selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh dot ulang tahun Hari Parbagason. Parhalado dot ruas nihuriata pashaton, selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh dot selamat ulang tahun Hari Parbagason. Tusude ruas nihuria na tubuh manang marbagas di tanggal 6 satu tanggal 12 Februari. Saya tuhatama nama masu-masu Protung adong ruas ni huriata naso tarsurat dope guarna di titing na ulang tahun ini di paboma tugan situa di sektor na manang tu sekretariat papituhon aka titing naso ni jahon hombar tu titing cetak saderion dengan mata jaha songonima saat ni titing ni huriata di bagasan minggu saderion taingot bema manangnya koni tujolo ni tuhata sonari tabegema surat penggemalaan sian pares distrik Walu Jakarta Huria Kristen Batak Protestan distrik 8 DKI Jakarta 4 Februari 2022 nomor 036-D8 DKI _2 2022 perihal surat penggembalaan terkait dampak pandemi COVID-19. Kepada yang terhormat seluruh majelis dan jemaat HKBP Distrik 8 DKI Jakarta dengan perantara pendeta resort atau pimpinan jemaat di tempat. Salam damai dalam kasih Tuhan Yesus Kristus Raja Gereja. Kita sangat prihatin menyaksikan peningkatan yang signifikan kasus harian COVID-19 varian Omikron di tanah air, khususnya di ibu kota Jakarta pada beberapa hari terakhir ini. Kita juga mendapatkan informasi bahwa di antara mereka yang terpapar tersebut merupakan anggota jemaat, pekerja gereja, dan para pelayan di tengah-tengah gereja HKBP. Sehubungan dengan itu, untuk mendukung program pemerintah mencegah penyebaran COVID-19, maka kami mengajak seluruh jemaat, pekerja, dan para pelayan gereja agar 1. Memperketat disiplin protokol kesehatan di lingkungan gereja. Jemaat yang merasa kurang prima kesehatannya diimbau agar mengikuti ibadah secara virtual di rumah masing-masing. Apabila kondisi tubuh jemaat masih terasa kurang sehat, jangan panik. Segera periksakan diri ke pusat pelayanan kesehatan untuk mendapatkan pemeriksaan
dan pengobatan yang terbaik. 2. Jika kondisi tidak memungkinkan untuk melaksanakan ibadah tatap muka atau onsite, maka untuk sementara waktu perlu dipertimbangkan kembali pelaksanaan ibadah virtual atau live streaming, khususnya di wilayah yang penularannya meningkat cukup signifikan, sembari berkoordinasi dengan pemerintah daerah setempat untuk mendapatkan informasi dan kondisi terkini perkembangan COVID-19 di lingkungan sekitar gereja. 3. Segera mengikuti vaksin ketiga atau booster bagi yang telah memenuhi syarat di sentra-sentra vaksin yang tersedia guna meningkatkan imun tubuh dan meminimalisir dampak keparahan infeksi COVID-19. 4. Tetap bersehati memberikan topangan dan aksi solidaritas kepada warga jemaat, pekerja gereja, dan para pelayan gereja, serta masyarakat sekitar yang terpapar COVID-19. Demikian surat pengembalaan ini kami sampaikan. Roh Tuhan memampukan kita melewati pandemi ini dengan berpegang teguh pada firman-Nya yang berseru, seperti burung-burung yang berkepak-kepak melindungi sarangnya, demikianlah Tuhan semesta alam akan melindungi Yerusalem, ya, melindungi dan menyelamatkannya, memeliharanya, dan menjauhkan celaka. Yesaya 31 ayat 5. Teriring salam dan doa kami, HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Pareses Pendeta Bernard Manik MTH. Demikian surat penggembalaan dari Pareses Distrik 8 DKI Jakarta. Marende hita sian buku ede nomor 238 Puput tapasahat mapelieta sada A dot sada B. Dami debata na sumurung sian saluk naroha,
Imana mangaramoni hati-hati doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamu kadamang dainang di bagasan joroon dohot nama dohoti perminggota marhiti-hiti live streaming sadarion. Siatonga-tonga ni bagas joroon pasahaton nami matuhita salukna. Selamat hari Minggu madita salukna, horas madita. Hatani dibata di ita ima nata surat di Evangelium Markus bidu sada mamukasian ayat 10 sahatu ayat 20. Markus sada ayat 10 sahatu ayat 20. Jahama di tonga-tongata tapa itiuk ma songono ma hatani debata. Dungi dina mardalani ibana ditopini tau Galilea di idama si Simon doho si Andreas dongan saama ni si Simon na sumapakon jalana tutawi ai pajala dona sida. Jadi di Yesus matuna sida ihu to kamu maau bahenokku dohamu si jala jolma Pitor ditadikon nasida ma jalai laos manghuton ibana. Jadi dung dumau otik didalani siani di idama si Jakobus anak ni si Zebedeus do si Yohanes dongan nasa amai di bagasan parau do nang nasida pature-turehon jala nasida. Dungi manigor dijo manasida gabe ditadikon nasida ma ama nasida. Si Zebedeus na diparawi rab dohot aka anak gajiana laos rodo nasida manghuton ibana. Ido yang gosahana dihamua kadamang dainang adong do sada ede boy do otai dehon taingot ditiki sikola minggu Tuhan memanggil namamu kan? Tuhan memanggil namamu. Jadi saya tapat do ngata dungi mulak mamusia itu hita ada nanay dohonan siya lagui taringok tu pajowo dui taringok tu haradeon di tonga-tonga ni parngolo ni dirina atong molosongonido tu hita tu dirita tadok guarta. Berarti kita adalah orang yang siap sedia untuk melakukan pemanggilan itu. Rade dohita, jala siap dohita. Ditiki edei, tai dehon, jala ditiki gortai dijauh. Alani ima dihamu kadamang dainang mulutabereng do diturpu tahun sangat sederhana do pajowon tu opat halak para jodoh ima sisian itu haji susi alam mulutabereng do turpu tahun dibuka do barita pangulani si Yohanes Padidi do
permusatan tu Yesus. Alan nunga di patuduhon jala di pabua Johannes Padidi do ise do sasitong na Yesus. Ise do sasitong na diri ni Yesus. Jala ise do sasitong na disi Mesiasi. Nunga di patadahon. Berarti na opat halakon sisian itu Haji Suson nunga ditada ise do Yesusi. Nunga ditada ise do Mesiasi. Alan ima mereka bukan orang yang salah, bahkan orang yang bodoh. Ketika yang diikuti dia itu, ketika dia tidak benar, ketika yang diikuti dia itu orang yang salah, anai di bagas satur puhon, nunga ditada. Ia Yesusi, anak ni jolmai, ia Yesusi, Mesias dui. Alanima dihamu akadamang dainang, tarida dudison, tanpa ada tawar-menawar untuk mengikuti. Tanpa ada tawar-menawar untuk mengikuti Yesus. Ale mulu tajahadu di ayat paralel nai di Lukas 5 mulu tajahadu di si ayat sada 1 ayat 10 sada di dosisi modo lau maneho. Lau maho sia jolokon nina tu Yesus. Adorang so gabi dipilih di mana gabi sisiana. Alai dirajumi sisi modo gabi pardusa do ibana. Molo dibereng ibana do dung dibereng ibana halongangan na pinatupani Yesus Kristus. Alani madihamu akada mengdainang Yesus adi Yohanes 15 ayat 10 Jumata do bahwa di dalam kehidupan kita di bagasa rohata, di bagasa nateateta, jala di akapar sorata, jala sampai saat ini Tuhan memberikan itu kepada kita, maka itu yang perlu kita syukuri di tengah-tengah kehidupan kita. Molo didok-do memilih kita kemana kita lahir, atau di mana kita dilahirkan, atau dari tengah-tengah keluarga mana kita dilahirkan, dohono tado. Itu mago dua seorang di tonga-tonga ni, halak nama mora, keluarga nama mora, orang tua yang kaya, mulu kita naru memilih. Karena apa? Karena turun naik mobil, ketika kita turun dari mobil kita disambut, ketika kita turun dari mobil kita dibawakan tas kita, ketika kita turun dari mobil orang semua bersorak-sorai. Itu kalau kita memilih lahir di tengah-tengah keluarga yang kaya. Alai dono tama nunga dipilih kita. Kita telah dilahirkan di tengah-tengah dunia ini sebagai marga ini, sebagai agama ini, lahir di tengah-tengah keluarga ini. Ai idodoh nota ikon taha melateho do mengucap syukur atas apa yang diberikan Tuhan di tengah-tengah diri kita, agar Tuhan pun menyatakan kehendaknya di dalam diri kita.
marilah, ikutlah aku. Marilah, tinggalkanlah semua. Marilah, ikutlah aku. Gabesisi aku mau. Alan ima di tonga-tonga di Parangulota mengikut Yesus secara totalitas, meninggalkan kehidupan yang lama dan terus mengikut Yesus, meninggalkan kehidupan yang lama dan berjalan di dalam kehidupan yang baru. Dihamu akadamang dainang ada nanaing dohonon siatur putaon di tonga-tongata asa bui buanota lapatan ni pajuwon di tonga-tonga ni nguluta. Na parjuro di bagasan panguluyon dohot bulus ni roha. Di bagasan panguluyon dohot bulus ni roha. Uju mangula nasida sian ulau dohot ngulu nasida sigano pari. Ditopok jala di jauh Yesus do nasida. Nang hitape sian bortia kita nunga ditotuho Yesus kita, nunga ditotuho debata kita sorang di tonga-tonga di Portibion gabesiuton Yesus kita. Alani i di jauh sisiani sian tonga-tonga nasida laho mamaritaon barita nauli. Dang di baga-baga tu nasida kemudahan. Dang di baga-baga tu nasida kenyamanan. Dang di baga-baga tu nasida kekayaan do kehormatan. Alai salu nai ditadi ko nasida dui laho manghuton Jesusi. Puasa di Lukas 5 ayat 5 didok mengasahon hatami ulu duau sumapakon ido. Di Jone sada ayat 40 sada didok ma dungi pajupang ma ibana jumolo do si Simon dongana sa amai jadi didok ma madu ibana nunga jupa kami Mesiasi Kristus. Haporsiaon hadirion mangojar hita laho manghuton Kristus. Haporsiaon hadirion di Yesus mangojar nasida laho manada Yesus. Mangojar nasida laho sikop panadayon di nasida tu Yesus Kristus. Kani madihita kada mangdainang di bagasan panguluyon dohot bulus ni roha di tonga-tongata songoni manian pajota panugiho di debata di tonga-tonga di dirita nunga tarida be nunga adong be nunga patar be huaso halongangan na pinatupan di debata di tonga-tonga ni nguluta nunga tadai bede gambasa di debata di tonga-tonga ni dirita ai ido cara ni sisiani di dainasida do marhite-hite parbinigian di dainasida do angur ni gor ni di suson di dainasida do dengan bahasa ni debata parangi di Yesuson di utonasida ma Yesusi. Ini bukan secara spontanitas, bukan secara singkat, tetapi ini melalui suatu proses di tonga-tonga di Parangulota dan mereka berkomitmen ibul rohana sida di uton Yesus manasida. Jala boy manasida di tonga-tonga di Parangulota nasida mamake tiki nasida lau mamaritahon barita nawi. Apa duahon di ayat 10 pitu didok
Itu kamu mau. Itu kamu mau. Molo hata asli nai beta ma dipudiku maho. Beta ma mardala maho dipudiku. Molo di kebudayaan Timur Tengah hati hai dihanguluodoi secara harafiah. Isarana ikon dipudini guruna do mardalan sahalak sisiani. Marlepatan bisi didok ihuto maau apa yang dikerjakan oleh Yesus itu juga yang dikerjakan oleh murid-muridnya. Tradisi nasida doi molo didok do mardalan mau dipudiku beta ma dipudiku kemana gurunya tu dia rabii tu sido nang sisiana. Itu pangatusioni kebudayaan nasida. Di pangatusioni hala Israel di pada Nairobi marlapata doi mangului makaholongi madongani pasahato diri dohot mameleho diri tu sasahalak dohot apapun akibatnya, apapun persoalannya, siapapun dia, apapun yang dilakukan dia, ikonoma nahu yuton, ikonoma nahu haholongi, ikonoma naboi gabe panutan di tonga-tonga ni parngulunan. Itu tradisi nasida. Atong hata yuto kamu mau. Berarti sisianaon aha parangi di Yesus, aha ulo ni Yesus, jala aha na didok ni Yesus, aha na binay ni Yesus, ikonido diulang nasida. Asa marpakorhom maon tusiana ada di Yesus ma dang gabe si jalaikan do ho alai gabe si jala jolma do dang gabe si jalaikan beho alai gabe si jala jolma do itu to mau berita homa berita hasitongani barita homa barita lasni rohai di tonga-tonga di parangulu ni jolmai alani ima dihamo kadamang dainang oma pajowon tu akasisiana asana sida pe dipilit jala ditugas tanggung jawabkan sebagai murid Tuhan Yesus dan asal memilih Yesus alai diboto do ia parangi na opaton ima parangi nasida setia kepada kawan. Di tradisi ni nasida parkarejuan pajala ikan dang dohonon gabe di masa nasida dang dohonon ni gabe harat na pugus daw alai standar golongan nasida adalah standar golongan menengah ke atas. Bayako mamanginang ditinggal ko nasida do ilah mangito Yesus. Saha do nasida maggadis ikan nai saha tu Mesir. Jala martiga-tiga nasida penjara ikan nasida boy madohonon ido ulo nasida na utama alai ditinggal hon nasida doi
molo ta refleksi di tengah-tengah nuengon mana yang dohono di si. Jangan utamakan kehidupan duniawi daripada kehidupan rohani. Jangan utamakan kehidupan duniawi, tetapi utamakanlah kehidupan rohani. Aidang boya mang buah bahenon. Aidang mungkin kami tinggal nami tugas nami. Ala nilau tu gereja. Aidang boya mang. Aidang mungkin damangan kami anon. Molo tadi ko kami gereja utama nami. Orang lau mangito pertanyaan. Aidang boya mang. Tadi ko kami tugas utama nami, aidang sekolah bianon yan ako namion. Molo tadi ko kami tugas utama nami, aidang mga bihami anon. Taruh parang na kami anon. Aidang buhay mang kami amang, dang buhay sekolah. Alay neng dohonon di turpu tahun amang inang. Jangan tinggalkan kehidupan rohani demi kehidupan duniawi. Jangan tinggalkan Yesus demi mencari jabatan strategis dengan cara yang tidak benar. Alai dipangidu dumar hidi turpu tahun, mereka dari golongan menengah ke atas, kehidupan mereka dari golongan termasuk golongan menengah ke atas. Baik kok kamu maju pajala ikan, mengedisikan nasida, tusan, tuson, tu luar daerah contohnya. Dan keempat orang ini, opat halak sisian naon, mereka adalah orang yang peduli. Halak na peduli duna sida, halak na care duna sida, halak na terbuka duna sida, halak na bersahabat duna sida, halak na ono duna sida mangaradeho dirina. Berarti Yesus tidak salah pilih untuk pertama sekali muridnya lah manggil terima. Berarti pajupang manasida jalaboy madohonon, memang mereka sudah bertekad untuk memberikan waktunya, memberikan dirinya, memberikan sepenuhnya, memberikan hatinya, pikirannya, tenaganya di tengah-tengah kehidupan mereka sendiri menjadi pemberita firman Tuhan. Atau dihamu keluarga Pajaitan nang buru sirai dison topet dia pala sadarion ibu kamudo ianakon muna laho majalo padidio nabadia nunga dicako kamu nakin gabe ruas di tonga-tonga ni huriata dan ruas parguru behamu alai gabe ruas nago mahamu dukon di padala kamu ruhut ni huriata atong dilas ni rohamuna sadarion di pasat hamuma iya nako na pinalumehon ni debata dia palatikion lahu majalo ima padidio nabadia molohita kana torason omma tugas parjolo do tanggung jawab parjolo di tongata pasahaton iya kota tu debata dukoni i maka tidak kon haporsiaon dukoni i muse pamulihon do pangulihon atong ido tugas ta selaku natora sita. Tanggung jawab pertama sudah kita berikan, tanggung jawab pertama sudah
diberikan kepada kita untuk kita laksanakan. Baido tutu dang holan tugas tanggung jawab sabing na pinasa ni debata do mai tahe pagudang-gudakon mangajari pasikolahon mangalehon pamikirion puda no muli asa gabe iyana konsulu yajar maun marhiri-hiri hata di debata alani ini marulu-pulu mahita marulu-pulu manang hamu di pasu-pasu Tuhan ma iyana konon asa bui gabe iyana konsulu yajar maun di tonga-tonga ni parmuluta di pasu-pasu Tuhan ma adalah mahita di bagasa Tuhani jalan di patuhan di patau Tuhan mahita adalah di parmuluta ibu-ibu mangudang ma iya nakonon amin martanya mahita modete mali Tuhan di pasar rohanami tua dupamu di lokodo hari natiur hari nauli di tonga-tonga ni ulunami sedarion adi Tuhan di bata amanami pasu-pasu memahami ali Tuhan di tonga-tonga ni ulunami di joho dohami di pasu-pasu hodo kami ali Tuhan sia tonga-tonga ni bagas nabi be laho mangyuton laho marsaor kami do katami marhiti-hiti parminggu nami atong pasu-pasu mahami pargugamu mahami di tonga-tonga ni ulunami Tarlu mobi ali Tuhan dia palatikion ruas ni huriam pasahaton yan ako nasida nanaing tardidi pasu-pasumu manasida ibur-ibur manggudang mayan akonon pasu-pasu manatoras lau mangajari mangalehon puda no muli di tonga-tonga ni keluarga nasida ali Tuhan utangnya kami do ruas ni huriam namor ulang tahun di minggu-mingguan ulang tahun kelahiran do ulang tahun pardonga saripeon saat tuhoma daging atau dinasida pergugamu manasida di Tuhan di tonga-tonga ni ulu nasida di umur na baru maduk muliate manasida di Tuhan siala digani basam ali Tuhan di bata amanami dia palatikion ali Tuhan tumorok godang ni ruasmu namar sahib amang situa binsar marpaung doho inang unike nyonya samora si manjuntak borus di tonga amang David amang Birong doho inangi amang Wilfrid inang Rotua inang Sar Martina inang Eva inang Yurna amang Sagumani inang Loye mang Andri inang Siti Asmin amang situa Bagintan amang Fred, inang Hana, amang Lindung, inang Miana Purba, amang Baron, inang Sondang Utahayan, inang Purnama, inang Freda, inang Aneng Wulan, inang Simurangkir, inang Desi, inang Marina Tobing, amang Anwar, inang Suci Bako Pemulihan, beserta dengan anaknya Daniel, Gustav, Christopher, amanami ang padita resot nami rab dohot amang padita Hercules do amang padita Ampilas do keluarga nasida amang dohot inang naposom amang situa MP Sibarani naposom amang situa Rudi inanami inang Silviana Bursito Murang dohot saluhu tahel Tuhan nasoboi hukurahami ima namar sahid ala di pandemi COVID dohot namar sahid ala ni urang tabu pamatang nasida pasu-pasu manasida di Tuhan ramoti manasida hodo paduni nabuluni nama masu-masu nasida marhite-hite si panganon si inumon obat ti medis dari parhitian maya li Tuhan di haroro ni hamamalum tu nasida ruas ni huriam peri Tuhan marulu pulu marlasi roha
di tengah-tengah di parguluna sida. Atau ngade Tuhan, saha tuhoma daging na todi ruas ni huriamon, pasu-pasu ma saluna. Marhite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, mau lihat madiho. Amin. Mari di mahita laos tapapungu mapileta. Sonang rohaki Sai horas jala bartua Nasana hinop topi Otok-tok ihutonoku Yesus na baluaan O sambing do ulo aku Alani martua Doa mga sahon padani na manggugoy on taluha olomoni Umeleon madiriku mangihuton lomowi Adabena olo salpu mangumugi romaki Dihamu kada mangdainang saha mahita tu acara padidio nabadia tu yanako di huriata atau teparade marohata mari de mahita sian buku ede nomor 146 ayat 1 do ayat 2 las jongjong ma natoras ni naeng pasahaton yanako na terdidik Yesus naing tardidi do poso-poson saroma mamaligi uhud majaloon di bawah torasna itu song anang pasatona tuoda danako alia manami na dibuan kijang naro rohami 75 buan akada danakon saya sima roham jalo manasida gabi anakomu pasu-pasu jala pargugui manasida mangyahi hanguluan sugut marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus amin atong hamu akadongan nama buan dak danak sidi dionon tangyo kamu mahadani Tuhan Yesus lao mahamu tu lihat portibion nina mado aka sisianna
Podoi hamu masalut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan guar ni debata ama. Dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot di porbadia. Ajari hamu manasida mangeraduti salhubna. Nahu to nahoni tu hamu. Jala ingok ma. Sai donganok kudo hamu galupari. Rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manang isi na porsia doho ni di dapotan hanguluan alai naso porsia hona subut tangyo kamu ma dohot hata ni debatana tarsurat di Evangelium isi Markus adong ma akan nama buan danak tutuha Yesus asa di jama alai dipicang aka sisian naima nama buani jadi dong diida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma luasamu ma akada danaki ro tuau unang orai hamuna sida ai diaka si somoni do harajoni debata na tutudo na hudokono to hamu manang isepe anggo sosongon danak ibana majalo harajoni debata dang bomot ibana tusi dungi dihaul ma akada danaki dia pehon matangan tu nasida masu nasida atong hati dako kamu majolo ha porsiotai rap mahamu madok Aku korsia di debata jahuda itu ama pargolona hatu dosa natur mompa langit dohotanon. Aku korsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana dinubuhon di si Maria naga begelian siang toni parbaria ndoran so habuhan idol natu maon naberne di pangumuman di silatus namate tapajal do ibana diau dinasila natua tu banua toru Dutinanu namulak mangulu diari patuluhon namanai tu surga laut hundul tu siang ni debata Jehovah amanai pargoko nasau hatu dosani disima ibana paima mulak soko tu kanaon mangumi halak nama ngulu dohot namate au kosea ditondi parbaria jala adong sadah huria nabaria Huria hatopan nih hala Kristus akan nabaria dohot di hasesani dohot di hatan namandok mulak mangul sogot daging di halak nang mate dohot di hangoluan na sora sudah atong alusi hamu mahata na husukunon aparjulu dipangido hamun waeng didion akada danakon tu bagasan nina hina porsio muna alusna dipangido rohanami napaduahon beha naululuhamu mamudai anak komunaon asa diboto jala dihuto nasida hata di debata alusna naululuhami apatuluhon naululuhamu marsuru nasida tu gereja dohot tu parguruan ni huria protestan asa gabirwos na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naululuhami atong tapasahak ma nasida tu debata marhide hide padidion nabadia romamu ya. Oke. Gendong dulu ya, gendong dulu ya. Gendong ya. Ale Talita Leticia Kalista Panjaitan
Hudidi maho tu bagasan guarni debata ama, doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan debata mahodiha bobongot mon tu bagasan harajo ni debata rodi saliling ililingna. Amin. Ulah mau. Jong bepemo. Martangnya yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami marhidi-hidi Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasat hami akadadana ko tuho. Jala di jako kodo nasida bebe anakomu marhidi-hidi padidio na badiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jalagari panian di hanguduan nasaliling-ililing na asima roham doho di akan atorasna nida danakon saya parbugui jala ajari manasida menugu-nugu danako tuho asarap nasida taruli di aka arta ni harajomu. Amin. Mari de mahita sian buku ede nomor 146 ayat onom las jongjong mahita saluna. Tapasama pilih tetua dupa di dewata martangi yang mahita ali dewata amanami dari bono gijang hodo haroroni saluhut si lehon-lehon adengga do nasa ulibasa nama diutus upasatami masih nalon mi tuhami pilih nami tuho saya jalo mai gebe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jal ramoti asa hupar hasia kami pilih non patibulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asal mutadahami gudang isi lehon-lehon mi tuhami asal menggirgir hami maduk mulyate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami dari bono gijang, saya pinarbadia magwarmo, saya rumah harajomu, saya sao malo roham di bono tongon songon di bono gijang. Leon matuhami sedarion hamuduan saya pari. Sisa madosa nami songon panesa nami di dosa di dongan amar dosa tuhami. Una kami togi untuk pangujunan, palua mahami sian pangago.
ulak mahamu di bakasa dami jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala di pasar homa damena tutodim. Amin. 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 Dihamu akadamang dainang nadong di bagas joroon doho nama dohoti parminggota marhiti-hiti ibadah live streaming hami namar tugas rap doho keluarga naung tajakpon doho keluarga nama buan yanakon na tardidi dia palatikion pasahato nami do tuhita salutna selamat hari Minggu marita salutna. Tuhan Yesus memberkati kita. Salam sehat.